Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me āvuso saṅgho, ime amanussā yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgā candattā rabbasā atilakkavīsakā. Imessaṃ candattā ruṇṇatā rabbasā atilakkhatā vīsakatā dissanti ceva suyyanti ca. Kulāni ca imehi vihassittāni dissanti ceva suyyanti ca. Yo te saṅghassa pattakallaṃ saṅgho, imessaṃ amanussānaṃ yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgānaṃ imasmā gehā imasmā ārāmā pabbājanīyā kāmayaṅkarīyā. Na imehi amanussāhi yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgehi imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vatthāpenti icchāyenti. Suṇātu me bhante saṅgho, ime amanussā yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgā candattā rabbasā atilakkhavīsakā. Imessaṃ candattā ruṇṇatā rabbasā atilakkhatā vīsakatā dissanti ceva suyyanti ca. Kulāni ca imehi vihassittāni dissanti ceva suyyanti ca. Saṅgho imessaṃ amanussānaṃ yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgānaṃ imasmā gehā imasmā ārāmā pabbājanīyā kāmayaṃ karoti. Na imehi amanussāhi yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgehi imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vatthāpenti. Yassa yasmato khamati imessaṃ amanussānaṃ yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgānaṃ imasmā gehā imasmā ārāmā pabbājanīyā kāmassa karaṇaṃ. Na imehi amanussāhi yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgehi imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vatthāpenti. Soto nassa yassa na khamati sabbaseyya. Dutiyampi idhamātaṃ vadāmi. Suṇātu me āvuso saṅgho, ime amanussā yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgā candattā rabbasā atilakkhavīsakā. Imessaṃ candattā ruṇṇatā rabbasā atilakkhatā vīsakatā dissanti ceva suyyanti ca. Kulāni ca imehi vihassittāni dissanti ceva suyyanti ca. Saṅgho imessaṃ amanussānaṃ yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgānaṃ imasmā gehā imasmā ārāmā pabbājanīyā kāmayaṃ karoti. Na imehi amanussāhi yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgehi imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vatthāpenti. Yassa yasmato khamati imessaṃ amanussānaṃ yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgānaṃ imasmā gehā imasmā ārāmā pabbājanīyā kāmassa karaṇaṃ. Na imehi amanussāhi yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgehi imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vatthāpenti. Soto nassa yassa na khamati sabbaseyya. Tatiyampi idhamātaṃ vadāmi. Suṇātu me āvuso saṅgho, ime amanussā yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgā candattā rabbasā atilakkhavīsakā. Imessaṃ candattā ruṇṇatā rabbasā atilakkhatā vīsakatā dissanti ceva suyyanti ca. Kulāni ca imehi vihassittāni dissanti ceva suyyanti ca. Saṅgho imessaṃ amanussānaṃ yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgānaṃ imasmā gehā imasmā ārāmā pabbājanīyā kāmayaṃ karoti. Na imehi amanussāhi yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgehi imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vatthāpenti. Yassa yasmato khamati imessaṃ amanussānaṃ yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgānaṃ imasmā gehā imasmā ārāmā pabbājanīyā kāmassa karaṇaṃ. Na imehi amanussāhi yakkhā gandhabbā kumbhaṇḍā nāgehi imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vatthāpenti. Soto nassa yassa na khamati sabbaseyya. Kataṃ saṅghena imessaṃ amanussānaṃ amanussahi yakkhagandhabba pubbendanagehi imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vatthapenti khamati saṅghassa. Tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Kataṃ santena imassa amanussānaṃ yakkhagandhabba pubbendanagānaṃ imasmā gehā imasmā ārāmā pabbājanīyā kammassa karaṇaṃ. Na imehi amanussehi yakkhagandhabba pubbendanagāhi imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vatthapenti khamati saṅghassa. Tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Kataṃ saṅghena imassa amanussānaṃ yakkhagandhabba pubbendanagānaṃ imasmā gehā imasmā ārāmā pabbājanīyā kammassa karaṇaṃ. Na imehi amanussehi yakkhagandhabba pubbendanagāhi imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vatthapenti khamati saṅghassa. Tasmā tuṇhī, evametaṃ